Dawqcawq puq ma le lawr, iqnan khawf lawr, yasaq-anr yasaq-anr. Yasaq lar ma le iqnan keuvle lawr, yasaq bae lawr. Teumirnae jeq jan lar nga laer ma. Aqkar nuihaw kar-eu lawr, jeq jan lar nga laer lawr. Ngar taef maqngeur iqnan nar lawr, ghawqmya ghaq lar-iq. Myav ghaq, ngaq ghaq, kof ghaq, ngaq gui nae kof ghaq lawr. Myavboe boe nga, myavboe. Smq boe. Or, tiqbawr taef smq boe boe mae. Tiqboe bae nyiq ghaq nyiq ghaq duq taef-a de ma lawr, tiqboe nyiq ghaq. Saqlar baw, saqlar baw, dawqcar taef ghaq lawr. Ngaq YouTube haw nar mae-awr. Anr nga. Maqduq khoer nae mawr le nga. Khoerpiq-eu keq lawr. Nyiq jawrganq nga gar. Tiqmawr nar tiqboe taef maqbyoe laf lor. Khoerpiq yawzaq maqngeur jer, khoerpiq aqma nga jer. Mawrboe haw ngae khoerpiq aqma nga jer, khoerpiq aqma, khoerpiq zaq maqngeur. Maqngeur, saqlaq-or, ngar nawq myawq haer haer maqngeur saqlaq de. Heu laqtav bijav jir saqlaq. Maqgeuf nya nga, anq gar bijav nar maqgeuf nya nga. Heu bawqlanr nae saef jir geu jeq nga dov bo. Heu bawqlanr nae saef jir geu jeq nga. Or, bayiv-anr-aer nga. Bar murboe bae lawr. Murboe bae yiv-anr ghae-eu. Saqlaq-eu wi jawrgar. Manrsaq maqlav turlar maqngeur le lawr, khoerpiq duq laer tur nga, khoerpiq duq laer. Iqnan nar khoerpiq duq-aer lawr. Khoerpiq duq gar haqboeq laer cev ngar haqboeq hae. Haqboeq gar gar ngar haqboeq gar maqsiq nya deuq lawr. Haqboeq gar maqsiq nya deuq lawr. Haqlof ghae nga le haqboeq gar maqsiq nya deuq lawr. Aqgar mur haeq danr nga laer lawr. Gar teu lawr ghae-anr nga jeq-aer ni. Haqboeq haqboeq. Haqboeq teu haqboeq. Tur ghae nga naeq lawr, tur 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 aer-awq maqanr nga. Bavlaf-or paw-anr laf-or paw. Bawqlawr, bawqlawr, bawqlawr. Ni ngae, ni ngae, ni gar jawr nga dae, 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 dae. Haqboeq lawr, haqboeq. รบด่วนนะครับ หนองไม้ไผ่ Tseqma duq khaeq nga tseqma. Khoerpiq duq-eu yawshuif shuif-aer yamr tsov nga. Nyadov le aqdawq mir nae. Tawqcaq tawqcaq, lawrbawq cav lawrbawq cav khoerpiq duq-eu, aqdui duq doer mir-eu. Aqbawr bawr duq dzer nga. Duq khof khof-anr nar mawr. Ngaqshaq ler hu laer maqjav paq ler. Ghanq ler ghanq ler hu maqngeur. Khoerpiq uqduq huiq nae maeq nymr caev. Mirshawq tsawr keuvni mircif dzaq khoer jarjif maqjif jav nya siq. Lof panr, lof panr, garbanr ni dzeur nga hae. Panr lof dur-anr siq, lof panr dur-anr siq. Keuv mir. Maqsaq naqbo lawr. Maqsaq naqbo sawr. Mawrle mae, mawrle mae, mawrle mae hae. Mirtsaq bi jeq-anr sar paw. Lavguiq taq-iq nga. Paw pawr le paq nga. Mirtsaq mirjeq jav. Gar anr mae lawq sar paw gar. Ngawq ghawq-anr nae siq-awr nae ngawq ghawq-anr nae. Duqdzae lawr. Aqkaq-eu naqbo. Heu nar aqkaq-eu oeqlanq laer kur nga maernmr-a de. Bawrtsanq-anr le-eu sawr-eu taf nar oeqlanq maqpov, naqbo maqpov-awq ghaq de. Bawrtsanq jav mae de aqkaq-eu naqbo hawr-eu aqkaq-eu oeqlanq. Arlawr tiqpov nymq-eu guiqlanq huiqma. เข้าป่า เข้าแม่น้ำ Povpiq duq-awr, yasaq oe-awr, lavgawv oe-awr, ngaqshaq nyaef ma ngaqshaq lawr. Haboe haboe. Mini mini. Dawqpae irkeuv nae anr-awr deuq. Ur, dawqmiq kanr, dawqmiq kanr, mawr ya duq nga bo-e. Khoerpiq mawr yawawq nga laer nar ya duq laer-a lawr. Yamawr duq naq nga laer. Dae taq ma, dae taq ma le. Nyiq mawr, nyiq mawr. Tov siqnya mae nar. Nyiq mawr mae. Bar anr-awr hae, bar anr-awr. Or, diqnyir huiq mawr-awr piqlar jeq mawr heu-awr jer. Aqjeq maqngeur tawqluf ma ngar ngir mawr-ar nga. Ngar jeq ngar bawq jeq mawr heu gawr deuq jeq. Heu mawr duq laer mqtaef-aer mawqcawq-or. Yawhuiq nga de. Nyiq mawr-anr nga ta nyiq mawr. Lavpuq taeq mir-a. Aqgeu dov le, aqgeu dov le. Caev maqkawr aqdov yawq. Aqkuir nyiq taeq aqkuir bae. Kuir nyiq kuir, aqkuir nyiq kuir nyiq. Aqkuir aqlar dawr tae lor. Kawv mae, kawv mae nawr-aq. Tiq mawr mae, tiq mawr mae. Or, aqkuir lor mawrnya lawq. Tiq mawr mae. Dov mae, dov mae, dov mae. Aer, geudir nar maqkawv nya la. Tiq mawr mae. Aqbu, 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 aqbu. Tov geu dir-aq lor nawr, tov geu dir-aq maqdav nya. Geu pyaer, geu pyaer, geu pyaer. Geu pyaer, hae. Uqduq, uqduq, uqduq. Or, jeq nga lor, marsawq piq nga. Heunav duq-eu teu maqghae mae. Dzar nga. Ngamaf nae ha duq mi gar nae huiqdzaeq mawr nga.